La moustache de Chiquita. Oh, regarde comme il a une belle moustache. Dans la famille poil au bec, les coqs, les poules et même les poussins sont dotés d'une touffe de poils qui chatouille. Dès que le soleil se lève, Dagobert, le coq plein d'orgueil, c'est lui, clame à tue-tête et à qui veut l'entendre. Nous descendons de la lignée des Rastapopoulos. Nous portons fièrement la moustache depuis des générations. Chiquita poil au bec se serait bien passé de ressembler à ses illustres ancêtres. Une moustache sur un coq passe encore, mais une sur une demoiselle est-ce bien raisonnable. La poulette coquette se lamente et caquette. Les gens me montrent du doigt. Dans la basse-cour, je suis la risée des dindons et des oies. Tant pis, je pars à l'aventure. Chiquita poil au bec prend ses clics et ses claques. Côte, côte, côte. Et elle s'en va. Voilà qu'elle croise sur son chemin un drôle d'individu, au petit corps tout nu qui fait des bonds. Hop, hop, hop. Mais c'est un lapin sans poil. Ma foi, ce n'est pas banal. Bonjour, monsieur lapin. Qu'est-ce que tu fais là? Pourquoi n'es-tu pas poilu? Le lapin tente de cacher son popotin joufflu et répond en remuant son nez. Je suis né comme ça. Je suis de la famille des pas une touffe. Une lignée très rare de lapins sans fourrure. Certains rient de moi, alors je plie bagage et je pars en voyage. Hop, hop. Faisons la route ensemble, propose la poulette coquette. Cote, cote, hop, hop. Un peu plus loin, ils entendent des sanglots. Quel drôle d'animal que voilà. On n'a jamais vu ça. Lapin pas une touffe en oublie de dissimuler son petit derrière. Il a une tronche bizarre. Il est tout biscornu, remarque-t-il étonné. En parlant de lui, tu vois. C'est vrai qu'il a un nez biscornu? Oh. Chiquita fait battre ses grands cils. Pourquoi pleures-tu? Tu t'es cogné? Je suis Pifenbier. Les autres se sauvent quand j'apparais. Mon nez est de traviole, mes yeux sont écartés et j'ai des poils dans les oreilles. Ça me fait une tête pas possible. C'est décidé, je pars. Et zou! Je ne te trouve pas si laid, moi. J'ai cette vilaine moustache et pourtant je suis une fille. Oui, mais toi au moins ton bec est droit, remarque Pifenbier. Pas une touffe regarde avec envie les poils de ses oreilles. J'aimerais bien quelques poils soyeux pour garnir mes oreilles et couvrir mon derrière tout nu. Tenons-nous compagnie, se disent les amis. Côte, côte, hop, hop, et zou! Les voilà repartis. Qu'est-ce que c'est que cette bonne odeur? Un mignon cochon rose se présente devant eux. C'est curieux, dit Pifenbier. Je croyais que les cochons sentaient mauvais. Les autres cochons, oui, mais je suis une exception. Je m'appelle Mimosa. Mes frères se moquent de moi, mais me rouler dans le caca, c'est vraiment pas mon truc. Que fais-tu sur le chemin, Mimosa le porcelet? Je sniffe et je renifle. Je cherche des fleurs des champs, violettes, jacinthes ou giroflées, pour parfumer mon bidon rose et dodu de cochon qui sent bon. Joins-toi donc à nous, proposent les autres compères. Côte, côte, hop, hop, zou! Les quatre amis se sentent bien moins seuls maintenant. Ils discutent gaiement sur le sentier quand soudain ils entendent « Bé, puis-je venir avec vous ?» C'est une demoiselle mouton. Alors que les brebis des environs sont dotées d'un nuage de douce laine, elle est recouverte d'une toison marronasse et rêche, comme du papier de verre. Je suis Paillassine, la brebis rêche. Personne n'aime les pulls qui grattent, alors on ne veut pas de ma laine. Je suis partie du troupeau avant qu'on me transforme en gigot. Faisons route ensemble, je suis Pifenbier et je te trouve plutôt charmante avec tes poils secs et crépus. Tu me plais bien aussi, Pifenbier. Qu'ils sont jolis ces crins soyeux qui dépassent de tes oreilles tordues. Côte, côte, hop, hop, zou.
eh ben, vont faire la route ensemble. La joyeuse bande de copains repart sur le chemin, à la recherche d'un endroit où l'on acceptera leur originalité. Ils arrivent à un croisement où un écriteau indique « Village des amis réunis ». « Allons-y », propose Chiquita. « Ma moustache fait grise mine, je dois me reposer. »« Et moi j'ai froid aux fesses », se lamente le lapin tout nu. « Ça sent bon par là », ajoute Mimosa. « D'accord, d'accord », disent en même temps Pifambier et Paillassine. Arrivée au village, la petite troupe n'en croit pas ses yeux. Des communs et des pas communs ont l'air de vivre en parfaite harmonie. Parmi les habitants, on trouve des créatures exceptionnelles, comme on n'en voit nulle part ailleurs. Un crocodile, sans dents, cultive des salades. Un kangourou, il est où le kangourou? Il est là. Un kangourou, facteur, avec une poche dans le dos, distribue le courrier. Un canard, déplumé. Et un renard emplumé. Discutent à la terrasse d'un café avec leurs voisins de palier. Les bizarreries ont leur place et personne ne s'en étonne. Il est chouette ce village. Un grand hibou s'approche avec une lampe de poche, car dans le noir, il a les pétoches. Bienvenue les amis, vous êtes ici chez vous, installez-vous si le cœur vous en dit. La diversité de chacun fait la richesse de tous. C'est ainsi que Chiquita la poulette moustachue a ouvert un salon de coiffure qui a un grand succès. Toutes les filles des environs ont envie de poils au menton. Il paraît même que quelques oies de sa connaissance rêvent en secret d'une barbichette en collier. Mimosa est devenu fleuriste. Il se roule toute la journée dans les gueules de loup et les bégonias. C'est quoi les bégonias? C'est des fleurs comme ça. Et dans les gueules de loup? C'est d'autres types de fleurs. Pas une touffe, le lapin tout nu est à présent un excellent tailleur. Il s'est fait un costume pour éviter les rhumes et habille pour l'hiver le village tout entier. Pifambier et Paillassine se sont mariés. Peu de temps après, on a célébré la naissance d'un petit bébé. Qui? Il est là dans le couvert. Un drôle de bébé très très rêche, très très biscornu, avec des poils très très marronasses dans ses oreilles tordues. Mais... oh, quel amour! Et là, c'est les bébés de Chiquita. Et c'est fini.